ana usakhima panchombo ana usakhima panchombo ngati achina Alex Kamangira komanso nzake JB amene amazitcha kuti amakhala mu diaspora amene akuti wina ali ku Ireland uko akuvutika kumeneko and wina ali ku United States. Chimene chandipangisa kuti ndilowe live msiku la lero ndionena kuti magayizi awawa akuoneka kuti abalalika. Abalalika ndiye tifuna tingowaunikira ziwiri zingapo. Chifukwa nthawi zina zake umazitenga ngati kuti ndiwe wanzeru komanso usakuziwa china chilichonse. Ndimanena panyanja kuti chiyambi cha nzeru ndiye kuopa Mulungu. Achinyamata, inuyo kuti munthu azakulemekezeni eti. Munthu kuti azakulemekezeni pa dziko lapansi pano. Choyambirira ndikulemekeza azisogoleri number 1, number 2 ulemekeza akuluakulu. Eti ndiye pano tikukamba za Alex Kamangira amene cheni chimene topic yake imene pakadali pano pa ali nayo siti kuimvesa kuti kodi akuti chani kweni chifukwa kwasokoneza Malawi. Alex Kamangira, brother man, let me tell you this. Ukamakhala voko kwambiri pa social media chimene chiti zakumenye kunkhongo suzachiziwa yeye. Univesesa. I know you don't care, but at the same time you must also know good people don't care nowadays. Generation imene si generation yetu unawaga angakumvere chisoni wewe yayi. Chimene chiti chizakumenye kunkhongo iweyo suzachiziwa yi. Iwe JB kumene kuliko chomwe chiti zakumenye kunkhongo suzachiziwa. Nthawi zina zake timakanika kulowa live apo kukuzuzulani magayizi ino chifukwa chokuti ena mwazi bale anu timacheza nawo bwino eti ena mwazi nzanu timacheza nawo bwino ndipo napake tili ndi umunthu timaona kuti I think tikakhala kuti ndikumpanga mwina ndikumpanga ataki munthu uja azizakewa sachimva bwino. Ndifanya chake nthawi zambiri maona sitimayankha sitimalemba apa timakhala kuti tikulemekeza azibale anu amene timalumikizana nawo amene tili nawo timu solimozi tukamba tu azibale anu. We talk about your biological siblings. Yet because ena nusumuzi wazona kuti abale anu timacheza nawo bwino timaimbirana phone kumacheza bwino but they won't tell you. Azinzano amene mmati azinzano timacheza na matimbira phone 1 hour 2 hours kuma they will never tell you. Ndifanya ngati hazambe timakhala mute because tili ndi information timaona kuti uyu tikoza umutengesa uyu ai. Alex Kamangira ndifuna ndiyambe ndi Alex Kamangira. Ali ndi vuto limozi. Vuto ndilona kuti not vuto limozi koma mavuto ambiri amene iyi ndi amene ali ndi vuto la mubongo akufunika kuti apange visit a doctor. Akuti Professor Arthur Mutharika is incapacitated. Eti is powerless kapena kuti isogoleri amene akugona in other way or in other words. Sindiuza kuti akuthandaza chani. Alex Kamangira nthawi ina yake amaoneka kuti amapanga za UTM. Amapanga za UTM ndithu. Ndi nzake uyu amamuti pido. Kamayi kaja kuti nakonso kama zitenga ngati kuti ndikadolo kwambiri komanso ndi chisiru cha mayi. Anali limosi. Yeti kupanga za UTM. Yeti kena kwa napezeka kuti za UTM zija mwina chifukwa kuti china chake chinakhumudwitsa kumene kuja chili mauja anamwalira anthu aja anasintha mawanga. Anantulukaso chilima uja. Anayamba kumatukana so chilima munthu ona kuti munthu wamwalira kale. So he can't defend himself. The guy is dead. Right? Kuyankhula za mwana uya chilima anali wakuba chantanja koma pamene chilima anali moyo. Amakanika kuyankhula zoti chilima anali mbava. Ndipo nthawi imene Alex anayamba zake za mavoko za pa social media. I know he's a lawyer from a long time. Koma atayamba zake za mavoko. Chilima was alive. I never saw him akugabazula chilimayo ali moyo. Atamwalira ndi pamene amazanira zimene chilima anali mbava, chilima anapanga izi, chilima anapanga this. Apa akuti akabambe ndi mbava ndikuziwa akatera akapanga zimenezo amazanira sona kuti ya DPPC chipani chabwino bola UTM kabambe chakuza kuti sogolera. Apa paso wazani naso kuti amayi Joyce Banda ntanda kamata amayi Joyce Banda anali wakuba ikashigeta and all that akuzani naso kuti leadership ya amayi Joyce Banda inali sabwino.
Kena akuzapeza kuti walemba APM is not corrupt, is a good leader. Yemwe sakuzabwera usazane kuti APM is a corrupt. Anaba ndrama chonchi. APM this, APM that. Munimvesesa? Ndi ma activists amene cheni chimene iwo ali topic yawo yeni imene pakadali pano payatenga kuti athu akuzomwa panga follow sikuziwika. Ndi anthu ana kuti ndikuvuta kuti anthu awo kuti cheni akukamba chani. Ndiye ndifuna ndimuza Alex Kamangira. Kumene uliko ndi ku Europe. Akaka ndikukamba akaka ndikachingati ndikukamba ndikukuuza zimene zizi. Udakali mwana. Kumera zindrevu kupanga za law kama mnaputi munapanga za law zimene zisizi kuthanda zona kuti you know much than anyone else Malawi. You have attacked my judge ambiri Malawi. You have attacked my lawyers azizako Malawi. My president and suma unaso mutofuna kumpanga ataki. We know you are struggling there. Mwani vese paka dali pano pa chifukwa kuti wanyerera wina aliyese ukusowa kuthawira. Ngati ukuona ngati nayo ndikunama zimene ndikunenazi kapena ukuganiza ngati kuti ndikunama zimene ndikunenazi. Mayi amene ali United States wa ku Malawi uja mumamphera ndrama iweyo. Ngati ukuti iwe ndi dolo iweyo Kamangira. Ndi chifukwa chani ukupempha ndrama kwa mayi amene ali ku United States. Iweyo kunena kuti ndiwe dolo. Sumadali azopempha you are not this, you are not that. Ndi chifukwa chani ukukana upempha anthu. Kuwaila ndi kumene uliko. Ukukanika kuti upempha anthu kumene kufa kupanga manyazi. Inu ndi aloya koma uloya wake ndi wa uchisiru, inu ndi achisiru. Wanamvesesa? Yeah, iweyo Kamangira ndiwe chisiru. Komanso ndifuna ndikuuze iweyo Kamangira. You can't tell us shit about Professor Arthur Mutharika. Who are you? Ndiwe ndani pamaso pa Mutharika? Wakhwimalira panchombo iwe. Ukhale dolo weni woti wendi loya ungamamphephenza kwa America. Komanso munthu amene kumpemphayo si mwamuna ukapempha nkazi. Ukapempha nkazi amene ifeyo timapanga downgrade as a man. Ukapempha nkazi iwe ukuti wendi loya ukhala mu diaspora. Tikuziwa zonna kuti mukalwa live mukalandira ma likes ambiri kuti pali ma reactions ambiri pa social media hapa. That's how you get money pa social media. Mmapeza ndrama amene pa mukapeza ndrama ja mukakatenga kama mapeza $1000 mmatenga ndrama amene ja basi ukagulana kulipira mabili zimene kuja basi tiro waso tikamgabazule Mutharika. Mutharika is a source of money. If you don't speak anything zokuza Mutharika like negative siupeza ndrama. Chifukwa ngoyamikira Mutharika kuti ndi wabwino mwina siupeza ma reaction ambiri ndiye siupeza ndrama. Ndiye once again ndikuti iwe loya Kamangira pantumbo pako. Wanevesesa? Usamatenga ngati kuti Malawi imene alili Malawi ujayo anthu more than 21 million kuti dolo ndi iweyo weka. Iwe si dolo ya. Malawi muja muli madolo ndifuna ndikuuze. Koma anango bisala, anango miyata. Malawi anthu akupanga zinthu. Monevesesa. Ndawo zambiri mafuna mukakhala ma UK ziko lati silanu. Ziko lona kuti maiko amene mukuchitika corruption but you can't disclose it. You know why? Because they will deport you motherfucker. Lawyer Kamangira. Akupanga deport. Ndifanya ngomene kumafuna zione ngayo chenjera. Azingwa kuba kumene kuzambiri zikuchitika amene news zimatipeza. Sometimes timangoti abuna chifacha kuti muna anthu atinawo pa ubale tisalembe zimene zizi. Zimene zo that much you know kuti kumene ndiye kukuchitika zinthu zosakhala bwino. But you can't say it. Because kujani ku Malawi unanyerera. Unanyerera ku Malawi. Watu wanaifanya situation Malawi. Ifetu ku Malawi kupita bwino abale kucheza pena abale pose kufika anthu amatinyadira ngati ine anthu amatinyadira. Kuli kwose kumende maenda amene kuti situation pena machita kubisana tamana kuti ase situation Malawi I know you. I saw you somewhere. I say you did fight for Malawians. Because Malawi amavutika. You know what? Ntchito imene ndikugwira siningogwira. Ntchito imene ndikugwira siningogwira. Mulungu. Mphoto anayamba kundipasa kale. Pa ntchito imene ndinagwira. Chifukwa tinateteza Malawi. Ku ng'anjo ya moto imene inalipo. Nawo munthu oti anachosa MCP. Imene soweyo nthawi nake unkadana nayo. Ungamamutukanaso munthu amene. Nthawi nake ndi posta. Uone anthu amene amavota mwina waiwala. Ufuna ndiuze kuti Amalawi onse amene amavota Professor Arthur Mutharika aja. Anali zisiru. Iwo ndukakhala dolo. Waona lidi kuti Mutharika is incapacitated. Waziona lidi zimene zonso. Oyankhula ndi aine wakadziko. I say ifeyo tili ndi madolo oti ena ali ku China,
ena ali ku United States, ena ku Canada uko, ena ali ku Uruguay, ena ali ku Brazil, ena ali ku UK, ku London. We talking about madolo, we talking about doctors. Siru kamba maloya angati niyo kuti ovula nzawo maloya asoya. Omala atira nzawo maloya azizawo chisiru ngati weyo Alex Kamangira. Amene amakuopawo ndi omwewo, not me. Ukoneve sesa. Amene amakuopawo ndi omwewo, we don't even care. Do whatever you want to do, but we are here to defend this leadership that we have. Because this leadership yathandiza Malawi. So far mafona amene ndayimbira anzanga amene akhandi kuchezana, amene ali ku China, ku UK, amene ali ku America, amene ndayimbira na pakadali pananduza kuti ase ineyo chimene ndingati kunena sitili ku Malawi, koma kusintha kumene ife takuona pakadali pano ndionena kuti anthu amene amativutisa kwambiri kupempha ndalama sakutipemphaso makamaka anthu amene amakhala ku mizi. From tali kati watalowa, the first priority amene anayiona pa yewo chanana kuti ndiganizire kwambiri wakumuzi. Fati kamanena kuti Malawi silimaka mambuzi ngati inuyo ya maloya azisiru ngati inuyo amene mmakhala kupanga defend nkhani zonse ina kupanga defend. Iweyo ngati lawyer chimene mapanga defend chani? Chifukwa maloya inu ndi amene mukapita ku moto koyambirira. I'm not judging. Koma inuyo maloya ndi anthu ipa kwambiri. Fanda amene mapanga defend zonse ina kupanga defend. You are not even supposed to go pa social media. Whatever says. Ndiye ngati anthu amakuopa ndikukuza pano pa iweyo lawyer Kamangira kuti chimene chiti akumenye ku Nkhongo suzachiziwa. Iufa chani? Wapanga udani ndi anthu ambiri. You must mind your language. People are not stupid. Ukuneve sesa. Anthu amakusiya for certain period. Unapanga ataki ndio kutampinga njira. Unapanga ataki madam wa Trifoni mpinga njira. Unapanga ataki omwalira amene yoyo Chilima. Unapanga ataki. Ali moyo umakati kompanga ataki. Unapanga ataki majaji onse. Unapanga ataki maloya nzako onse. Unapanga ataki. Aliyense kungokano oipa iweweka ndukakano wabwino. Pamene ulipo kothawira. Now vuto lobweresa weka. You are telling white people outside there kunena kuti I can't go to Malawi right now because you know what? I can't go to Malawi right now because they will kill me. Nobody hate you Malawi kuja. This problem that we are having right now, if you say someone you are scared Malawi kuja kuti they will do you something 1 2 3 4, it is because you created this problem. This problem was created by yourself, not anyone else. Unapanga iwe udani uja ndio umene ukupangisa iwe kuti uzilephera kupita ku Malawi. Fona ziyamba weka. Palibe amakudana nawe. Nawe wewe uzizwa kuti ukazapita ku Malawi amene azakumbuze suzaziwa. Ndipo you can't blame majaji, certain judge kuti judge uyu watuma anthu. Sungapangise blame lawyer kuti lawyer uyu watuma anthu. Sungapangise blame president kuti president kapena ndi kabambe kapena watuma anthu. Kapena ndi Chakwera watuma anthu. Kapena ndi Chimwendo watuma anthu. Kapena ndani? Kapena ndi Bushiri. Fa Bushiri so unapanga ataki. Unapanga so ataki Bushiri. Unapanga uyimba zeze. Ndani amene wansi ya wimba na madingo. Then anthu ena kuona kuti you know kuti guys awa they are not that educated mene ndimayembekeza kuona kuti uyu ndi ophunzira kwambiri. Komano like guys ngati mene alira achina Kamangira. They have achieved something. They have done something that if we ngati anthu we need to respect them. Iwe wapanga chani ku Malawi tiwathandiza Malawi. Chazero. Bola anzako they are trying background pachapa kuthamanga tamakoni izitu zimene Malawi anzako amene kwatukwana tukwananda ali background. Ali background akupangiranso zinthu muziko mwawo sakuopa munthu. Koma iweyo tikakufunsa wapanga chani ku Malawi chanzero chimene anthu kuti akakumbukira ukazamwalira ngati legacy yako iweyo azakamba chani za iweyo. Because route imene unaitenga ya corruption yomenyera nkhondo ya Malawi nkhani za corruption ndi chinthu china chinso unalese Malawi na alese even including majaji maloya amene unakambaja aliyense pakadali pana maonesa kuti zakatangale Malawi muno zichepe. Sasa route imene jana yabu imene unaitenga iyi koma zinafika uzenda kuti Malawi mujamu aliyense ndi wakatangale munthu asalemere ndamo azipesa kuti yeah that guy might be stolen somewhere, that's why he's rich. The thief anazipeza mwanyi ndalama. And waiwala iwe as a lawyer kodi meaning ya politics kapena anthu akamajoina ndale tolinga jani chimakhala jani. Anthu aja kamaenda kumapanga misonkhano ja ndalama amatenga mthumba mwako kapena mthumba mwa amayi yako kapena mthumba mwa abambo wako akujibwezaje. Chifukwa iwe ulibe bambo wako, iwe ni mwana wa pachire
Wanamvesesa zina lokuti kamangira akamangira ndi amene anakulera iwe si kamangira uli ndi abambo ako amene anakubereka. Sasa nifana ona kuti wapangidwa rezi oti ulibe makolo you can't even kuti bambo wanga anachokera huko chabwino. I'm not judging bona kuti munthu makolo ako amatha kumwalira chanchana watisema ngati mayi anga chonye anamwalira bambo wanga sana mwalira koma at least I know where my parents came from. Ndi maziwa ruti nafufuza makolo anga bambo wao anachokera kuti ndi madziwa ndi matha kupita ukapanga visit azibala awo azimwene awo alipo koma iweyo tandiuze bambo wako amene anakubereka iweyo bambo wako amene anakuozera mayi yako aja ndikubereka iweyo umaziwa foma nunka nkama kwambiri umaziwa bambo wako ndi ndani wewe iwe sikamangiratu bambo wako si akamangira we know bambo wako iweyo. Ndezi sometimes mapanga ngati za chali chimwaka mama kuti iwe ni munthu onda kuti wangusuku ndifa kuti and panopa you are confusing Malawians. They don't even really know kuti kodi chimene kamangira panopa chimene akupanga fight ndi chani kweni. And so you don't even know kuti kodi anamiwa anamangidwa chifukwa chani. Tinani nazo kuti statement imene anatulusa namiwa mwina zikho zakwa kuti sizi mathandauza zimene zichazo. Koma statement ija as activist ochuka ngati amene uja sama ene kutusa statement imene jayo. We are not saying kuti adokula Jenasa anakukiza ndiye uja kuti alandi dziko and all that kugwisa chiro upando. No. Koma statement ya iye uja ndi statement yona kuti ngati fair Malawi tikona dikhale basi tizuzule kuti namiwa sana yankole bwino. Mwina mathandauza zomwezo kapena mwina sama mathandauza zimenezo. Pamene pajaba tikona kuti tisamango mutenga activist ndikumuveka china chake ngati kuti iye ni nkhosa. Activist ni munthu. It's not a tree. Era imachitika ndi munthu kumene. We are human beings. We are not trees. Now, pachifa kuti wala kwisa ndiye wamangidwa. Iye uja inosi. Chimene anayankhula iye uja. Bwana si chimene yamathandauza mwake akujizwa sukuta mathandauza chani. Wamangidwa pachifa imene chija. Ndiye ife ngati Malawi kapena inu activists social media activists muli tuvoko. Ninkhani yonena kuti kanakhala pasi yonena kuti apapa kodi anamiwa anayankhula bwino kapena sana yankhule bwino. You know why? Chifukwa kumene tikuchokera ku 2019 kujako. Ukuziwa usogolero umene ndipo kuchoka 2012 kuzafika pano. Usogoleri umene wakhala kuyendera. Ndizonena kuti anthu samafuna DPP kuti zilamula. Munipesa? Ifenso tinapanga research yathu naona zonena kuti anthu amada kwambiri akaona kuti president ndochoka kumwera. Waona pa Central Region. Hata sanga president wa Central Region. Unaona zimene zinachitika. Unaona ma activists akupanga voko kwambiri. Anthu amakazi kisidwa pansi. Zinizonena kuti pakadale pano you can't even say it. Pakadale pano pa iwe sunga nene. Munipesa? Koma ifa uli ndi wakumwera ndipo isogolera amene akulamula dziko ochokera kumwera komweko kwako. Azibali yako kumwerako akupindula ndi usogolero umene iwe uli wa kununkha pa social media. Mwina so ena mwa azibali yako so akupita so chiro mboma mwemwe. Koma muli wa kuipisa boma limene liupangisanso kuti ana ochokera muzi wako anu aziphunzira sikulu za ulere. Kodi wokoma mufuna atani? Anthu oyipa. Ndiye tifuna tikuze kuti Mutharika anasangidwa ni anthu. Si wewe. Komanso sunga auza Malawi chochita. Panopa ndikuuza kuti Malawi kumuzi akudya sima. Even though mukunena kuti ni mbamu state, mbamu government, mbamu leadership and all that. Mukoza kuyankhula as fully as you can. Koma you must remember Malawi wakumuzi akudya ndikukhuta. Chifukwa manena kuti chimene chimayankhula iwe chimene chimakupangisa kuti uziyankhula mopusa nje chimakhala kuti iwe wakhuta wadya. Chimimba chako chifuja chako chazaza sima. Wajaja kumeneko ndio ukakhuta ukagona uko basi ukajenga mahule yako komanso I doubt ngati uli ndalama zonyengera mahule. Umabwera pa social media apa komanso tenga ngati kuti wewe ndilo kwambiri anthu ena achana makapa. Chimakhala kuti wakhuta. Munthu wote sana khute sanga mayankhula ngati zimene kuyankhulazo. Munthu amene ali mu diaspora pakadali pano ali busy kugwira ntchito. The way I know diaspora ngati mmene kulili ku UK ku Europe China sungakhale busy ndi social media. People are making money, my friend. Use that opportunity. Make money. There. Why landuko? One verses. Tili ndazi bala tuzo dali kwali komweko. Akutuza zona kudase kunoko kakutu popo andakutama ngama move. Why sukutaya nthawi kumapanga ndalama kumene? Iwe kuona ngati kuti zimene zikuyankhula zipindula chani? Fa iwe ngati uli lolo tapita ku Malawi. Voko amene ukupanga uzikapangira ku Malawi. Why are you scared? Ukana kuti Malawi they are threatening you. Who is threatening you? You created this problem by yourself. Ndio ufuna kapanga blame anthu. Majaji osona atukwana aja. Hata zakupanga defend nyapapi ngati wewe ndi ndani wewe. Maloya nzako paroba mlandu imene anakusegulira je. Maloya nzako anakutaya. Chifukwa cha uchisiru.
lawyer nzako kukuza kuti asenda kuti ndi threat manager. Let me tell you, ineyo ndikutabwera kutheba ndinafikira area ya imachedwa kuti yamaganye yoti kumene kumakhala kuombera. Unapesese ndinaphunzira chinthu china chake. Chinthu chimene ndinaphunzira ndicho kuti your own people akayamba kukutaya iweyo kumakupanga if your own people start avoiding you, imakhala danger. Chimene chimachitika iweyo ndi mapita mango kupha. Ndipo iweyo umayenera kuti uzimvere chisoni paweka kuna kuti anthu awa kundipewa awa chosatira ine ndiphedwa. Unapesese ndifanye kufiti makuza zona kuti fisiti maopa ya matama muzipanga muzipanga zimenezo iwe sunga panga matama chimene chicha kumenye kunkhongo suzachiziwa iweyo. Mwina sino kuzopezera kugona pa nyumba panga chimwana changubwera pa nyumba chingugwa pa nyumba pi ndikupinza pa nyumba pa yapo ndikukupinza chimwana imeje kupeza pa bedi iwe tapsha pamene popo suzachiziwa. Unapesese ife ukamati una ife tikamapanga defend mtali sikuti mangapanga defend, we are wounded soldiers. We understand poverty. Takamene momo, we grew up in that poverty system. We understand. Wasati makape ngati muzibu apa nangwa muzione ngati madolo mangu ife city maopa ya. Ndiye wewe ngati uli dolo tangu bwera tukumane pa ground pa Malawi. Yeah. Tizagawane iyazi walo. Iwe ubwere pa ground. Ngati uli dolo uzipangira zimene pa ground pa Malawi pano. Tione ngati utu survive. Iwe ndi ndikumenyera nyo chimechiza kumenye kunkhongo ku. Suzachiziwa ndikuuza iweyo Alex Kamangira. Chifukwa wapanga udani ndi anthu ambiri. Nawo pano kupempha mai uja uko ku America uko kuti akupase ndrama. Nkazi kupempha ndrama nkazi. Zinthu zochititsa manyazi kwambiri. Mukapempha ndrama ino Akamangira kwa nkazi. Yeti mukuzenda kuti you don't worry, your life is okay. Mukujira social media. Ngati muli adota senda social media. Ndiye muzipanga zinthu malako antaziloza kuti chipupa icho ndi Alex Kamangira. Business yo mwaona jina Queen Shebacha. Anamanga town building yake pa around about pacha ukuonesa. Queen Sheba is not even educated. Queen Sheba so ophunzira ngati wewe. Ndi bulutu. Koma taona zimene wapanga. Iwo wapanga chani munthu ophunzira nyapapi ngati we Alex Kamangira bombo clad bombole. Iwo sunga tuzo zochita ya. Ubwere pa ground tikumati pa ground. This time around simulanda soboma ya. Activists wopusa ngati niyo simuzalanda soboma ya. Palibe sizichitika. Ndipo DPP ikupana ni mabattery sizinaoneka. You must mind your language. Activists zako pita kupusisana nawo. Uri mulanda boma sizichitika. Zinateka mu 2020 manager. Koma this time around ndipo MCP yako imene mukidalira whatever tazonde mapanga maplani kaya kuti apanga haya anthu kuchokera kunja kuti abwere ati azasokoneza zisako ya 2030. Ifeso wauza MCP yako kuti taziwa china chili chose. This time around sizichitika zinachitika zatukupana ni mabattery. Not this DPP. Iyi daipanga transform. Zibwana sizikuchitikaso. Alibe. Ndipo iyi khala magazi. Should you make any mistake wewe udulidwa mabattery. DPP iyi yadisa muzopinja kwambiri. Ndifana ndikuzani kuti ma-activism mukamayankhula ngati mukuona ngati kuti zikafika apo anthu amakuthawa. Ndifanye kwa iwe Alex Kamangira ndikuyambira iwe kuti Alex Kamangira iweyo. Ndikuteka pa nthawi kwambiri pa iwe Alex Kamangira. Chifanye kuti ndiwe lawyer ndio maana ngati kuti anthu angamakuope wopaya nyanjani. Bombo kalati ngati iwe. Ndi ndani iwe? Kuti anthazika kuopa. If you don't care tizakuponda PhD yako ili nthumba. Kukuponda iwe utapya. Ndipo iwe anthu azachira kangani nawe ukamfuse nkasa zimene anapanga ku Central Regional ukamfuse nkasa ananyamula nkasa ngati kuwanyadira nkuzangu waponyani wa pi kugwesa nkasa nkasa anthu amatere amaona ngati kumunyadira anthu amene amakusupporta ndi anthu amene atazakubweteke wewe kuti kuli chikhulu china chake chimene ukuona ngati nawo timu imodzi khulu imene chandi imene zapangise wewe kuti uzapwetekedwe anthu azakusema nkhongweyo Alex Kamangira usamala kwambiri ndipo umaziona ngati ukamakhala mazipusisa mona ngati ndi timu yake iti ngati nkhani imene yankasa siku izi wa muimbire nkasa mfuze kuti china kuchitikira njani ku Central anakumana nazo zako nkasa munivesesa ndi nthawi zina zake. This is advice, this is free advice. Zibwana zako zimene ukupanga uziona ndi anthu ako wapanga ataki ukunivesesa uziona ndi anthu ake wapanga ataki. Ngati munthu unako kuti anaphunzira ndi munthu ona iweyo ukuyenda uzigwiza ntchito common sense. Follow the comments anthu amene akupangira comment ukunivesesa because ukhoza kumaganiza ngati kuti kumene uliko uli safe komanso suli safe. Ana ambiri ali kwa ilandidwa azibala ndi andale and I can tell you kuti all of them are men kumene kuchako ndi malumikizana nawo. Ana ambiri ali kwa ilandala sikuti kwa ilandala kusukura nangobwera ambiri ajawo azibale yawo ndi anthu andale mwana amenyera nkhondo kukhala kumene kuchako ndiye usamale ukamayankhula. Ine ndaziwa bwanji kuti umapempha ndalama kwa mkazi amene ali United States ine wa situation Malawi ngati wewe kuzitenga ndolo ine ndaziwa bwanji
nde usamale tuvayo kumene kumazoona ngati kuti uli safe chimene chiza kumenyeso kunkhongo komweko suzachiziwa. I know you don't care koma don't die in that way. Usafe mwa njira imene yase peza njira ina yofera fana kuza kuti wewe kuti umenyedwe tu kuza khala kovuta kuti muzaloze zala kuti wapanga ndi uyo iwe kuti anthu akudule zalazo akudule kapena kungokugwira anthu kukudula mabatiri zona panga utheba eti amatha kukugwira kuti akupedekese amakudula mabatiri amatha kungokuvula muja ndikutenga no laser ndikukucheka mabatiri kungokucheka kungowapanga laser kuleza mabatiri jozituka magazi eti ndikukusiya ukukosa kuvula china chose amakucheka ku mabatiri nchira wako kuleza leza kumatu ukabulidi kumene kwini kumakauza anthu kuti ndamenyedwa ndi amakuza kuti tirozere ndio machira ukasankha kuona kuti kodi ndingaonese ndani ndipena mapanga uthebatu iwe uzapangira zimenezo kukugwira ndikuguleza leza mabatiri ako ndileza osa kumenya kunja kukugwira koma kukugwira mkatimo kumapwezengeko ndikuleza leza mapwezengeko ndikukusiya kuti ziyenda zipitawo tione ngati uzienda tanga kupita pa gulubazi bai kuti ndamenyedwa kuti wamenyedwa pati uone sesa so kama yankhula you are not a tough guy ifeyo ndi anthu ona kuti tathamangisana napo ni mikango ndi ana opsa kwambiri we are wounded soldiers we are not even scared silimaopa mbuzi ngati niyo ndiyenda thana nawe komanso live ina ikubwera ya iweyo Alex Kamangira uzitolere ngati ungapitirize zako zopusa zakozo iweyo ndi uphizidwa ado zenizeni komanso kuphizidwa uli komweko and amene atakuphiza usuziwa kuti anatumidwa ndi judge anatumidwa ndi lawyer anatumidwa ndi anthu onse amene wapanga atagaji aliyense ali ndi wake iwe posa chedwa pachina chake chikuponda kunkhongo iweyo usamale mayankhulidwe nawo ndikupita kwa JB iweso ndifuna ndikuze JB iwe JB unemesesa ndakhala ndikukupasa ulemu chifukwa kuti ndimacheza ndi azibale yako ena mwayiwo ndimacheza so ndi azizi zako timayimbirana phone ndiye ndifuna ndikuze zona kuti enough is enough ifeso ndi anthu unemesesa mbale wako otanyamirandu ali mboma mumwemu koma amayankhula maphuzo ngati kuti mbale wako sali mboma sindikuziwa kuti kai wewe ukamakhala umaganiza bwanji I don't know bale wako tu eti mukuti ndi chimwene wako matero kuti ndi chimwene wako otanyamirano ali mboma amagwira ntchito boma lomwe nzako ndi mamuti Fredo Kisi eti ali mboma momwe ndi wa UTM so koma ukamapanga zako ukamapanga comment iwe JB pena sulingalira suganiza bwino yaye eti ukafuna kutukwa anapena suganiza bwino ndipo I wonder why ajina Fredo Kisi amalumikizana ni mbuzi ngati weyo so called JB muntu uli ndi green ID pamene ulipo United States ndi chinkhalamba chako cha magic at the same time umanena kuti Professor Peter Mutharika ni nkhalamba pamene ulipo ukudya katundu wa imvi mukavu imvi to ndi mukanena kuti apita Mutharika akuti Peter Mutharika ndi nkhalamba amene ukudya uja ndi mai wang'ono amene uja ukudya bwe ukumvapo chani pamene pale nyamata wabwino ngati ukanika kuti kwa nyamata ifanya mafuna visa iwe maana ngati kuti amakutama basi maana ngati wendi dolo ndananga kule nyimbo zako ziji iwe ukanakhala kuti unali ule kumene kuja kuanapanga connect ndi anthu oyimba ku America kuja tizikuona ndi ajina Jaru aja ajina Joe Thomas aja ajina Daniel Jones kumakuona kuti atawa ajina Brian McKnight ajakula kwa kukumana nawo tizikuona kuti atawa waboleza munthu ali ku America iwe ndi amene osaja ajina iwe ndaona recently Brian McKnight was in Malawi performing there ndeni napita ni mapanga search pa social media kuti ma organizer yake nawo imbira Dina kama yadi imbira kuno kuti ase Brian McKnight dudu anali ku amatika heaven chanja kwa vumbe apanga performance ngoko ndeni mafuta kuti anthu ake amene anali mafofrant amene amapanga organizer anali ndana kuti atina Lawi anali omwe Lawi amene ali background ku Malawi iwe so called JB mbuzi imene ndi ku America palibe chiyonse imene mapanga ati aye natumiza 25 million ndalama ku Malawi kuwatumizira anthu aku Nkhatabe unatumiza anthu ankatabe chifukwa kuti muna iwe umachokera so Nkhatabe ndalama zake munapanga pa social media pomwe pa Facebook ndikulipira ndikutumiza amene uchaona mwathandiza Malawi ndalama ndikwatu kwa Malawi omwewo utapanga ndalama zo ndikutenga ndalama zo kuzitumiza ku Malawi ndikumana kuti athandiza Malawi ndipo alizero pamene iwe takugwira ntchito the way anthu amayipangira describe I haven't been in United States mmene amayipangira describe United States anthu ali busy my guy. People are making money in the United States. They don't have time for this bullshit so-called politics from Malawi and Jan. Muna atakanga na famina maka South Africa, we understand. But Zimbabwe, Mozambique, or say in Africa, we understand. Kuma iwe uli United States. Ukusowa Jan. Ufulu meno kumenya wewe, kumenya ufulu wake ndani. Amena na kutuma iwe kuduza menya ufulu manake ndani. Tatuzi. Chisiru ngati wewe JB ako iwe JB.
Ukunevesesa ife sinimaupa ngati wewe kuzoti wewe JB uli ndi anthu amba kuphinza anthu amene kera kuza kumenye wewe jikala nyuma kwambiri nakuza kale should you attack Professor Arthur Mutharika we will deal with you iweyo ndani ife sinimaupa kutukwana makutukwana umaona ngati kutukwana ko kutukwana kwako kokha chanjani zamano iweso ya mako JB we don't even care utukwanisa amako chifukwa kuti wewe ndi wa mwano ndi mwana opanda ulemu amayi yako amene anakulera wewe ndi amayi yako opanda nzeru chifukwa amayi yako akadakhala anzeru ukonevesesa ukanazilemekeza yako pa social media the way ulili wa mwano pa social media amene umanepera zinthu zako zimasonyeza kuti sunalerene ndi kholo lako wewe ni munthu olera so ife sitima anthu achamba ino ndinafachamba tu so ife sitima anthu achamba ngati inu ya anthu odongo ja drag ja ali magangisa ukangisa wachano mozo ukangisa wewe tabwera wewe pa malapo kumanena nawo madolo kumene kujako akuone siziwiri zitatu ukonevesesa mviete wa mako iwe galo iwe mbuzi ya munthu JB bombo clat ndifeyo siri kukuopa uzani ndikamangira wako kuti zamanyi zimene mukupangazo muzipanga naye soko lako koma don't attack Professor Arthur Mutharika for size yako ukunivesesa ini munapita kumene kuti ku America ko chifukwa cha